ידיד נפש אבא רחמן משוכבך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה אל מול עדרך ירב לו ידידותך מנוף עצוב בכל טעם יאללה לילה לילה יאללה לילה לילה יאללה לילה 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 Yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay, la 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 lay, yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay, la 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 lay, yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay, yalla lay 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 lay. Page 130, Lechuner Ananal Adonai. Come, let us sing joyously to God. Raise a shout for our rock and deliverer. Page 130, Lechuner Ananal. Lechuner Ananal Adonai Nariya Letzur Ishenu. Lechuner Ananal Adonai Nariya Letzur Ishenu. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו. נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו
נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. Page 132, Or Zaru ala Tzadik, Yishrei Lev Simcha, light is sown for the righteous, radiance for the upright. Page 132, the words of Psalm 97. צדיק זרו על הצדיק, אור זרו על הצדיק, זרו על הצדיק, אור זרו על הצדיק, זרו על הצדיק, אור זרו על הצדיק, זרו על הצדיק, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה. אור זרו על הצדיק, זרו על הצדיק, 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 ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה. So we turn to page 138, and we welcome the Sabbath bride, and we are blessed as we prepare the Shabbat table. And we turn to the back at the end of Lecha Dodi. Traditionally, in an Orthodox congregation, one of the things that would happen would be that the mourners would come in at that point, and as we welcome the Shabbat bride, the mourners would also come in, and it would be an opportunity to welcome the mourners. We don't do that now because we integrate the mourners throughout our service. Nevertheless, as we welcome Shabbat and the Sabbath bride with the words of Lecha Dodi, we think of all those who are rejoicing as well as all of those who are sad. And so we celebrate Shabbat, but we're aware that our Shabbat also reflects a certain brokenness in the world. We're very aware of that brokenness this year especially. Page 138, Lecha Dodi. Lecha Dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabla. Lecha Dodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabla. Shamor v'zachor, b'dibur echad ishmiyanu, el ha'meyuchar Adonai echad. שמו אחד בשם ותפארת ולהתהילה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלחקים מקור הברכה מראש מקרם נעשוכה תוך מעשה במחשבה תחילה לך אדוני
לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך, עיר מלוכה, קומי צאי, מתוך אפך רב לך שבט, ומקבך הוא יחמול עלייך חמלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר ומלבשי בגדי תפארתך מעל ידיש, והלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו. אני אאמין ונבנתה עיר אל תילה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והיו לתשיסה שעושייך ורחקו כל בבלייך, יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן הכלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפארותי בית אדוני, תריתי על ידיש, והנתרתי ונשמחה ונהגילה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובתולדתו אמונה עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. And so to light the candles, come on down. Nothing like having it sprung on you at the last moment, is there, in the middle of Lecha Dodi? Councillor Loom, I mentioned that we weren't communicating and Simone took me seriously. Oh, no, not that. Not no, like not that. Yeah, fine. Here we go. We begin with one of the English readings, if you would. As these candles give light to all who behold them, so may we by our lives give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. You get to light candles, you don't get to blow them out though. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu li
hadlik ner shel Shabbat. Amen. Amen. And because it may be on Sunday, but nevertheless, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simone. Happy birthday to you. 21 today. 20, yes. And so, just as we've welcomed Shabbat, so to turn to each other. Thank you. Welcome each other and don't give each other a hug, but give each other a COVID-safe hello. Shabbat Shalom. זה מקבל את זה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה מה יפרח, כארץ בלבנון, בלבנון ישגה, שטורי בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו להגיד, כי ישר אדוני צורי ולא המלצה בו. On page 142, we'll welcome the angels, welcome us as we welcome Shabbat. And there's a tradition that just as we've prepared Shabbat, so too may we be blessed with a week as beautiful and as blessed and as sacred as the Shabbat that we have prepared. Page 142. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech, Malchei Amlachim, Akadosh, Akadosh Baruch Hu. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון.
מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. ערכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. שובכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש, הקדוש ברוך הוא. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish, page 144. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בהלמה דברך חירותי, והמליך מלכותי, בחייכון ובימיכון, ובחיי לכל בית ישראל. בגלה, בגלה, ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו לילה מן קל ברכתה ושירתה. תחוש בחטא ונחמתה, דמירן בעלמה. ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated if you'll join with me in the Hebrew on page 148. 148. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את כוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אתה. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים,
אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת פעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם כראשים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. At the top of page 157, if you'll join with me in the English. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together, and singing this song. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, nora tehilot ose pele, malchutecha ra'u banecha, בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 160. השכיבנו, השכיבנו
Adonai Eloheinu leshalom, leshalom. Ashkivenu, Ashkivenu, Adonai Eloheinu leshalom. Ve'amidenu malkeinu lechayim uleshalom, uleshalom. Ashkivenu, Ashkivenu, Adonai Eloheinu leshalom. Ufros aleinu sukat shlomecha. Ashkivenu Adonai Eloheinu, Ashkivenu, Adonai Eloheinu leshalom. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up, waiting to do your will. Ashkivenu, Ashkivenu, Adonai Eloheinu leshalom. Baruch atah Adonai, haporetz sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim. Blessed are you, Eternal One, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. On page 162, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. This is our Shabbat, which we observe throughout all time, a symbol, a covenant throughout the ages, throughout the generations. ושמרו בני ישראל, ושמרו את השבת, לעשות את השבת, לעשות את השבת, לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, לעשות את השבת, לעשות את השבת, לעשות את השבת לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי, וביום השביעי שבת And so we arrive on page 164. We rise for the Amidah, or the Tefillah, the core of our service. As is our tradition, we will chant the first three of the benedictions and then continue in silence, whether using the words of our prayer books or the words of our hearts. Feel free to be seated when you have concluded your personal prayer or meditation. Page 164.
אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות, והוא מידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. Yule ratzon imrei fi vehegyon libi lefanecha. Adonai tzuri v'goali. Yule ratzon imrei fi v'egyon libi lefanecha. Adonai tzuri, Adonai tzuri, v'goali, yhiu leratzon imrei fi v'egyon libi lefanecha. Adonai tzuri, Adonai tzuri, v'goali. Erev Tov, everybody. Shabbat Shalom. And in anticipation of tomorrow night, Good Yontif. Chag Kasher,
Sameach, Pesach Sameach. Who here loves Jewish guilt? Which TV character epitomizes Jewish guilt? Guilt. G-U-I-L. You can love Jewish guilt. We all love Jewish guilt, but it's Jewish guilt she's talking about. Do you know which psalm is about Jewish guilt? Give me lut chasadim. Do you get it? Give me lut chasadim. Give me lut chasadim. I know it's a bad joke. Back to topic guilt. There's a dad joke if ever I heard one. Well, I've got to be both, buddy. Thanks, Steph. Guilt. Which TV character epitomizes? No longer, it's a sitcom, Seinfeld. no longer. Seinfeld. Seinfeld. George Costanza, Jerry Seinfeld. Guilt. Like ultimate guilt. It is something that we own and we have a love-hate relationship with. Jewish guilt. And I'm now going to switch us from the joyfulness and the smile on our faces to something more serious about guilt and this feeling of guilt. And how does it relate to this week's parasha, Parashat Tzav, which literally means command, is that replete in this week's parasha and Leviticus are the guilt offerings. If we do something, we make an offering. And what is so fascinating in that for me is that it's public. Guilt is public. You bring a sacrifice. I feel guilty. I'm bringing a sacrifice to alleviate that guilt. It becomes a communal response. Everybody sees that Kim, who's offering the sacrifice, is guilty of something. What I'm guilty of, that's between me and God. But it becomes this communal endeavor. It becomes this practice that everybody witnesses, shares in, sees, and experiences through the senses. Because remember, the sacrifices were many of them were animal sacrifices. And there's that reach nichoach, that smell, that pleasing odor to God. I'd like to share with you a poem, and it's edgy. Let me put it that way. It's a very edgy poem written by Abraham Joshua Heschel. And then I'll ask you, so think about this, when do you think he wrote this poem? Now remember, he was very much a 20th century rabbi, born in Europe before the Shoah, died in the United States, an activist, as you know, phenomenal scholar. This is what he wrote, and I do apologize, the language is edgy. When I wash myself with water, I shudder thinking, this is the sweat of millions of laborers. Streetwalkers are my bastard sisters, and sinister criminals, souls perhaps transmigrated from me. Concerning those murdered, I think that I encouraged the assassin. Perhaps I insulted the disgraced people in my town. Something in me confesses, I'm guilty 1,000 times for your distress. I want to throw my head at your doorsteps, prisons, hospitals, and beg forgiveness. Heavy, isn't it? And I mentioned that it's edgy, and you're thinking you'd like to see it in writing. Of course, I'm happy to share it with anyone. He says, I'm guilty 1,000 times for your distress. When do you think he wrote that poem? It was written in Yiddish. I always look at the cancer for Yiddish. It was written in Yiddish. When do you think it was written? Take a stab. Born in Europe before the Shoah, then went to the United States, became this activist. So that would have made sense to me, Julian. That's what I would have said during the civil rights period when he marched with Martin Luther King. He wrote it prior to the Shoah in Europe. He wrote it in Europe. And the language that we said might be that very much that we would imagine, because what does he say over there?
He said, perhaps I insulted the disgraced people in my town. This is the sweat of millions of laborers. That might have brought us to that moment of thinking this is about, but he was seeing, he was witnessing the same things that happened pre-Shoah in terms of civil rights. And of course, that's the language used for the civil rights movement, but for the rights. And he's saying, all of this stuff was happening, and I feel guilty. I feel that guilt, that serious guilt, not the I didn't call my mother guilt, but that serious guilt. And what did Heschel do? And now we're going to jump to the civil rights movement, Julian. When he got to America, what did he do with that guilt? And this, to me, is the ultimate lesson. He turned that guilt into activism, into action. He marched for the civil rights movement. He marched. He handed what was called, I think, the Jewish Award for Peace. He handed that to Martin Luther King. There's this beautiful picture of him doing it. But he did, which is ultimately, as we head into this festival of freedom, which is our call for activism, our call for action, as we were redeemed from slavery in Egypt, to think about what is it that we can do. We can feel guilty for doing nothing, or we can feel a sense of achievement, accomplishment, or just justice, or that inner sense of feeling, I did something worthwhile, I did something right. I came to nourish. I volunteered for Jewish care. I came and supported Bubs and Bagels. I put an ice block on the Seder table, bringing it to the forefront. But you can just put an ice block on the Seder table, or we can do something. Has everybody heard about that? The ice block representing the melting of the polar ice caps. It's about action and awareness. And while Heschel wrote that poem before the Shoah, what did he didn't get stuck and wallowing in self-pity. When he had the opportunity to do something, he did. And how many of us sometimes, oh, this issue, it's way too big, it's beyond me, I can never fix it. But it starts with baby steps. And for Heschel, literally steps through the marching. So as we head into Pesach, let's think about what are the things that we can do, what are the things that call us to turn that guilt that we feel into something that is positive. And that's the essence of guilt. I think we need to send that memo to Seinfeld. Shabbat Shalom. Let's turn to Aleinu on page 586. Julian, would you like to open the ark for us? עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עצרנו כגויי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא יהיה
Adonai Echad, U'Shemo Echad. And as we remain standing, we turn to the Kadisha Tom on page 598. And for the week of Shiva, we remember Margaret Bentley, Marlene Pereira, Sherry Glasser, Elliot Levitt, Betty Leisenblatt, and George Tippett. And for the Shloshim, we remember Gabby Awalom Spasser, Esther Horaci, Isaac Kivin, Alan Levine, John Michaels, Racheli Paz, Susan Tidor, and Fred Trim. And the yard sites, the anniversaries of whose death fall on this Shabbat. Remember Eva Ballant, Yerusha Isaac David, Betty Drillick, Benjamin Einhorn, Otto Fleischman, Alan Fradkin, Malcolm Fredman, Eva Friedlander, Irene Hausman, Zach Heyman, Leslie Isaacs, Alan Lang, Betty Lipson, Abraham Margolius, Frida Rosalie Margolius, Kenneth Marks, Martin Martin, Joseph Moore, Lovis Moss, Leon Rogers, Sam Rybalov, Imre Schon, Maria Schon, Yakov Kuba Schulberg, Adrian Scheinberg, Victor Simkin, Joan Snyder, Yasha Spivakovsky, Dora Stanton, Philip Steen, and Jeff Tepper. If you'd like to mention a name either online through our chat or here in the congregation, please do so at this time. Zecher Tzadik Livracha, may the memory of the righteous be for a blessing, as we join together in one voice of solidarity and support. Page 598. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah, v'yamad divrach yiritei v'yamlich malchutei, chayachon of yom echon, uv'chayei dechol Beit Yisrael, v'agala v'izman kariv v'merur, amen. Yehei shemei rabbah v'barach l'olam l'amei almaya. Yitbarach v'ishtabach v'itpa'ar v'itramam v'itnaseh, v'tada v'taleh v'talal shemei dekudasha v'richu, la'ela min kol berchata v'shirata, tushbachata v'nechamata, damiran bi'alma v'merur, amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'akol Yisrael v'imrur, amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu v'akol Yisrael v'imrur, amen. Hamakom Yenachem Echem B'Tosha Havlei Tzion V'Yerushalayim. May the source of peace and peace to all who mourn and comfort to all who are bereaved in Zion and Jerusalem and around the world. And we say, Amen. As you are seated, a past president is standing very close to me. Did you sanitize? I forgot. There's the Jewish guilt. That was a point in case. Yes, there's two past presidents here. Isn't there, Rebecca? Brian, 3 past presidents, thank you. Has anyone else been a past president? Shabbat Shalom and welcome. Recently exciting to be back in shul, back in this building, and I know there's many of you at home, and I know you're watching and you're well advanced on us in preparing for your Seder because you didn't have to drive to TBI. But thank you, Rabbi Kim, thank you, Ido, thank you, Michelle. Another beautiful service, and what a busy week it's been just preparing for the Seder. And if I may say, Rabbi Kim, that to me this is the best of all the hugs, the best of all the festivals. It's a time, it's really a time of joy and sorrow. It's a time of, good and bad, and it's a time of optimism. And it's most important to me, a time when all our family are together, and including some friends, and it really makes a wonderful festival. So I wish you all Hag Pesach Sameach. Just looking ahead, tomorrow morning we've got Shacharit here at 10 a.m. as usual. Tomorrow evening we have Pesach Ma'ariv, and that's only via TBI TV. And then Sunday morning here in the sanctuary, Shacharit commencing at 10 a.m.
Sunday night we have a community Seder, which has proved to be popular once again. It's fully booked, so I hope nobody has missed out. And then for the rest of the week, you can join us on our daily Daven at 6:15. This week, everyone would have received in the mail our Pesach Appeal flyer. This year a little different, and I hope it provides some family fun over the next week. But of course, our Pesach Appeal is important to our community, and I know it's been difficult times for many people, and it's been difficult times for organisations such as religious organisations too. So hopefully, in the spirit of what we've achieved over the last decade, you can continue to support us, and as a community, we can keep TBI strong. So also, as far as giving's concerned, we still are collecting for our Maison Appeal. That's dried food and goods that can help serve and feed our people in our Nourish program, which is an integral part of what we do at TBI, because we feel nobody should be denied a good hot meal, and we have so many volunteers supporting that program. I thank them all. So please, when we think of thank yous, we have security volunteers outside. Tonight we've got Ryan and Luke is a member of our community. He's been a member for 30 years, so please show your appreciation to them. I know you do, and I was so thrilled when I left here Saturday a week ago when one of the volunteers I was chatting with said to me, "We love coming to TBI, everyone is so warm and friendly." So anyway, please thank our volunteers. And then as we leave, let's do our farewells within the sanctuary in the courtyard, where we're going to move to in a moment. But once we get out in the street, we just move swiftly to our cars and head home. So really, I wish you all a wonderful Pesach and Shabbat Shalom. Thank you, Robert. And yes, we do have services tomorrow morning, tomorrow night, and though that will not be in person, and then Sunday morning for the festival service with Hallel. But we will conclude with the words of Kiddush. For those in the sanctuary, there is some Hallel, but it is outside in the courtyard because we have koshered the building, and so we can actually have some chametz outside, because if you have it inside, when would you have time between Shabbat and Pesach to kosher the building? So therefore, theoretically, you can't actually have bread or chametz inside the house from already before Shabbat. So that's why the challah is outside. If you'll join me as we rise for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher גירשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. And as we exit, there will be, I believe, grape juice or wine for those who wish, but we'll conclude with the words on page 632 for Ein Nadir. Ein Nadir k'Adonai, ve'en baruch ke'ven amram, en gedola k'Torah, ve'en tarshanea k'Yisrael, mitpiel u'mitpiel, yevorach kol Yisrael, mitpiel u'mitpiel, yevorach kol Yisrael, en nadur k'Adonai, ve'en batik ke'ven amram, en zaka k'Torah, ve'en tachnea לישראל, מפיין ומפיין, יבורך כל ישראל, מפיין ומפיין, יבורך כל ישראל, אין טהור כאדוני, ואין יחיד כבן אמרם, אין כבירה כתורה, ואין דמדניה כישראל, מפיין ומפיין, יבורך כל ישראל,
ישראל, מפי אל ומפי אל, יבורך כל ישראל. אין בודק אדוני ואין צדיק כבן אמרם, אין קדושה כתורה ואין תומכיה כישראל. מפי אל ומפי אל, יבורך כל ישראל. מפי אל ומפי אל, יבורך כל ישראל. שבת שלום and חג שמח.